السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم. حياكم الله جميعا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين، وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم واهدنا بهديهم، وتقبلنا وتقبل أعمالنا يا الله يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات في هذه المدينة، في هذه الجزيرة الجميلة، هنيئا لكم بها. لبوان، Saya Labuan Am. لبوان، ما شاء الله، يعني مكان جميل ومكان مناسب تماما أن يتم فيه مدارسة علم التوحيد، أشرف العلوم على الإطلاق، حيث الطبيعة تساعد الإنسان على صفاء ذهنه والتوغل والتأمل في ملكوت السماوات والأرض. وهذا هو جذر التوحيد وأصله النظر في مخلوقات الله سبحانه وتعالى. Beliau mengucapkan ahlan wa sahlan para tuan-tuan dan puan-puan, dan pulau ini adalah pulau yang sangat indah sekali dan tempat yang sangat cantik sekali. Selamat bagi kalian, dan ini adalah tempat yang sangat sesuai untuk mempelajari ilmu tauhid, karena di pulau yang sangat indah ini Anda bisa untuk melihat keajaiban-keajaiban alam semesta, yang mana itu adalah akar daripada pembelajaran ilmu tauhid. Jadi tempat ini sangat sesuai untuk mempelajari ilmu tauhid dan mendalami ilmu tauhid. قبل أن أبدأ، أود أن أشكر الإخوة والمشايخ الذين قاموا بتقديم هذه الدعوة للقاء بكم، فشكرا لهم، وندعو الله سبحانه وتعالى أن يكتب لهم هذا العمل في ميزان حسناتهم، وأن يجعله فائدة في الدنيا والآخرة، اللهم آمين. Sebelum saya memulai muhadarah ini, saya ingin berterima kasih kepada para orang-orang yang sudah mengundang saya di dalam kepada pulau dalam acara ini. Semoga ini menjadi pahala bagi mereka pada hari kiamat kelak. وأريد أن أشكر أيضا أستاذكم وشيخكم الفاضل الحبيب علي، ويعني حق لكم أن تفخروا بوجود أستاذ مثله تستفيدون منه بإذن الله سبحانه وتعالى في مختلف العلوم، ليس في الفقه فقط، في الفقه والأصول والمنطق وعلم التوحيد. وأدعو الله سبحانه وتعالى أن يجعله مباركا ونافعا لكم، ودعامة وأساسا من أسس نشر علم التوحيد على طريقة أهل السنة والجماعة بإذن الله سبحانه وتعالى في هذا البلد وفي البلاد كلها. Ini saya malu untuk terjemahkan. Jadi intinya saya boleh mengajar di sini banyak perkara, yakni bukan hanya fikih, tapi ilmu kalam, mantik dan lain-lain. Dan insya Allah datangnya saya ke sini akan lebih banyak dan sering daripada ini. Dan semoga tempat ini bisa menjadi tempat yang barokah untuk penyebaran ilmu. Amin amin ya Rabb. بارك الله فيكم. أما بعد، أيها الإخوة الفضلاء، إن شاء الله يعني حديثنا سيكون إشارات، لأنه ليس درسا كاملا، لكن أدعو أن يوفقني الله سبحانه وتعالى لذكر مجموعة من الملاحظات المتعلقة بأهمية علم التوحيد ومكانته عند أهل السنة والجماعة، ومكانة علم التوحيد قبل ذلك كله في صلب الإسلام في القرآن الكريم وفي السنة النبوية، ومدى فائدة علم التوحيد للإنسان من حيث ما هو إنسان. الإنسان في نفسه يحتاج إلى دراسة علم التوحيد. ما هو علم التوحيد وكيف نفهم يعني وصوله، فائدة الغرض منه. Dan insya Allah muhadarah kita kali ini sebenarnya bukan muhadarah sempurna, tapi hanya sebuah isyarat saja kepada beberapa poin penting, terutama tentang kepentingan ilmu tauhid. Kepentingan ilmu tauhid menurut ahli sunnah
Begitu pula bukan hanya dalam ahli sunnah, tapi juga di dalam Islam, di dalam hakikat kitab ataupun sunnah. Begitu pula bukan hanya di dalam Islam, bahkan di dalam hakikat manusia itu sendiri. Apa itu ilmu tauhid? Apa kepentingannya dan apa hakikatnya? Insya Allah. لو مشينا معكم أيها الإخوة الأفاضل لنستذكر معكم بعض الآيات القرآنية التي وردت في صدد بيان أهمية هذا العلم. أول الآيات القرآنية التي أنزلها الله سبحانه وتعالى على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حين ابتدأ نبوته عليه الصلاة والسلام، وأمر سيدنا جبريل بإنزال القرآن وإيصاله على قلب النبي صلى الله عليه وسلم. ما هي أول الآيات التي أنزلت على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم؟ كلنا يعرف أن ما هي هذه الآيات؟ اقرأ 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 باسم ربك الذي خلق. Dan insya Allah saya akan menyebutkan tentang beberapa ayat yang mengisyaratkan tentang pentingnya ilmu tauhid ini. Dan juga kita tidak lupa bahwasanya ayat pertama yang turun kepada Rasulullah SAW daripada malaikat Jibril, hakikatnya itu adalah tentang pentingnya ilmu tauhid, yaitu tentang ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. الأمر بالقراءة أيها الإخوة الأفاضل ليس مجرد قراءة القرآن، بل هو قراءة الأكوان أيضا، معرفة الكون للاستدلال بمعرفة الكون على مكون هذا الكون، على خالق هذا الكون. الله سبحانه وتعالى قال اقرأ باسم ربك الذي خلق. لاحظوا، اقرأ باسم رب، مستعينا بالله سبحانه وتعالى. من هو الله سبحانه وتعالى؟ عرف الله سبحانه وتعالى بأداة التوصيل، بأداة الصلة، اسم الموصول. اقرأ باسم ربك، من هو الله؟ عرفه الذي خلق. الله سبحانه وتعالى نعرفه بأنه هو الذي خلق. خلق ماذا؟ خلق الإنسان من علق. إذن شرع في تعريف النبي صلى الله عليه وسلم وتعريف أمة النبي صلى الله عليه وسلم وتعريف الناس جميعا. كيف نعرف الله؟ نعرف الله بالتدبر، ليس في عين حقيقة الله، لأن هذا أمر لا يتوصل إليه، بل بالتأمل في خلق الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق. نحن نعرف الله سبحانه وتعالى بأنه الذي خلق، بأنه الخالق الصانع البارئ الموجد الحي القادر إلى آخره. نعرف الله سبحانه وتعالى بصفاته. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق ماذا؟ خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم إلى آخر الآيات. إذن هذه الآيات هي جوهر هذه السورة في الحقيقة. نستطيع لو أردنا أن نعقد عليها درسا، أن نقيم حولها محاضرة، نستطيع من خلال هذه السورة أن نشرح حقيقة الإسلام وجوهره. Dan kita melihat bahwasanya ketika Allah Subhanahu wa taala itu menyuruh manusia untuk membaca, hakikatnya itu bukan hanya membaca Al-Qur'an saja, bukan, akan tetapi juga itu membaca alam semesta. Membaca alam semesta daripada aspek alam semesta ini menunjukkan kepada mukawwin, kepada Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan yang menciptakan alam semesta. Tengok bagaimana Allah Subhanahu wa taala mengatakan di dalam ayat, bacalah musta'inan, menyebutkan nama Allah dengan sila bismi rabbik, dengan nama Allah. Apa itu nama Allah? Nama Allah disebutkan dengan sifatnya yang menciptakan manusia. Di sini ada semacam isyarat bahwasanya kita mengetahui Allah daripada makhluknya. Kita mengetahui Allah dengan sifat-sifatnya. Kita tidak mengetahui hakikat Allah, tidak. Kita hanya mengetahui Allah, kita hanya mengetahui sifat-sifat Allah melewati makhluknya. Kalau kita menginginkan untuk menjelaskan ilmu tauhid hanya dengan 5 ayat pertama dari surat Al-Alaq ini, kita akan bisa untuk membuat satu muhadharah yang sangat sempurna hanya di dalam menjelaskan sifat-sifat Allah melewati 5 ayat ini. Di ayat selanjutnya, Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam.
أيضا أيها الإخوة الأفاضل، نحن نتلو أحيانا بعض الآيات وبعض السور في صلواتنا كل يوم نقرأها، ولكن قد لا نلتفت إلى عمق معناها، قد لا نتدبر كما ينبغي لنا أن نفعل في معانيها التي هي جوهر الإسلام وجوهر الإيمان، جوهر ما أنزل الله سبحانه وتعالى لأجله القرآن الكريم. نحن نقرأ جميعا سورة الفاتحة. من الذي ينتبه في أحواله كلها ولو على سبيل الإجمال إلى أن سورة الفاتحة تشتمل على علم المبدأ والمعاد، تشتمل على علم المبدأ والمعاد، من أول معرفة الله سبحانه وتعالى وإرسال الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام إلى الإشارة إلى يوم الدين. كل هذا في 7 آيات. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. ماذا بعد ذلك؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. الله سبحانه وتعالى يقول: ابدأ بسم الله الرحمن الرحيم، كما أمر النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأ باسم ربك الذي خلق. من هو الله سبحانه وتعالى؟ الحمد لله رب العالمين. يجب أن نحمد الله، نوجه له الثناء. لماذا نحمد الله سبحانه وتعالى؟ هل هذا أمر تعسفي؟ هل هذا أمر بلا استحقاق؟ قال: الحمد لله. من هو الله؟ رب العالمين. أيضا اقرأ باسم ربك الذي خلق، نفسها هي نفس الأصول نفسها. يعرفنا الله سبحانه وتعالى على نفسه بأنه هو الخالق، هو الذي يرب العالمين. رب العالمين هو الذي خلقهم ودلهم ورباهم وهداهم إلى ما فيه منافعهم وصلاح أمورهم. Dan kadang-kala kita itu membaca beberapa ayat di dalam sholat kita, di dalam keseharian kita, akan tetapi kita tidak pernah untuk memahami maknanya secara mendalam. Terutama hal-hal yang berkaitan tentang iman, yang mana Al-Quran itu diturunkan untuknya, untuk menguatkan iman, yang mana iman itu adalah inti, pati daripada Al-Quran itu. Kita semua hari-hari membaca surat Al-Fatihah. Siapa daripada kita itu yang memahami bahwasanya di dalam Al-Fatihah itu ada banyak sekali ilmu yang disebutkan mulai daripada penciptaan sampai hari kiamat kelak. Semuanya terkandung dan terkonvert di dalam Al-Fatihah 7 ayat saja. Mulai daripada ayat pertama, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim sesuai dengan ayat pertama yang turun kepada Rasulullah, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kemudian ayat yang kedua, Alhamdulillahirabbil alamin, sesuai dengan ayat kedua yang turun kepada Rasulullah, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Khalaqal yani Rabbul alamin, daripada kata-kata Rabba yarubbu tarbiyah dengan arti mendidik. Allah Subhanahu wa taala menciptakan dan mendidik manusia daripada keadaannya yang paling hina menjadi keadaannya yang paling sempurna. Hakikatnya semua ayat-ayat ini bersambung satu sama lain dan menguatkan maknanya satu sama lain. لاحظوا معي أيضا أيها الإخوة الأفاضل ترتيب الآيات في سورة الفاتحة. نقرأها فقط قراءة سريعة لنشير إلى المعاني الإجمالية، لنرى بعد ذلك أن سورة الفاتحة تشتمل على خلاصة علم التوحيد، ولذلك أمرنا الله سبحانه وتعالى أن نكرر سورة الفاتحة في كل ركعة من ركعات الصلاة. Yani, tolong perhatikan bersamaku terhadap kita perhatikan sama-sama tentang tartib surat Al-Fatihah, agar kita itu mengetahui bahwasanya surat Al-Fatihah itu mengandung pati daripada ilmu tauhid. Karena itulah Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita sehari-hari mengulangi surat Al-Fatihah berkali-kali. لاحظوا ماذا قال الله سبحانه وتعالى: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، ذكر صفات الله سبحانه وتعالى. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. مالك يوم الدين
نحن نعترف بعد أن عرفنا الله سبحانه وتعالى وعرفنا أنه ربنا وعرفنا أنه يتصف بالصفات الرحمن الرحيم، عرفنا بعد ذلك أنه مالك يوم الدين أو ملك يوم الدين. يوم الدين يعني يوم القيامة. Lihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, ketika Allah menyebutkan Ar-Rahmanir Rahim, Allah menyebutkan apa sifat-sifat yang ada padanya. Setelah kita mengetahui tentang sifat-sifat Allah, Allah menyebutkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu Malik Yaumiddin, pemilik dan raja pada hari kiamat. طيب إذا كان الله سبحانه وتعالى مالك يوم الدين، مالك يوم المعاد، يوم الآخرة، إذن هو مالك هذه الحياة الدنيا أيضا، إذن يجب علينا أن نعبده. لذلك قال الله سبحانه وتعالى بعد مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين، لا نعبد إلا أنت يا الله. بعد أن اعترفنا بوجوده وبصفاته وبملكه، وجب علينا أن نعترف بأننا يجب علينا أن نعبده فقط هو. إياك نعبد وإياك نستعين. Dan jika seumpamanya Allah itu ketika kita sudah mengetahui bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu adalah raja pada hari kiamat, maka secara otomatis Allah pun juga raja pada dunia ini. Karena itulah di ayat setelahnya Allah Subhanahu wa taala mengatakan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yang artinya hanya kepadamu ya Allah aku menyembah. Dan itu setelah Allah menyebutkan tentang sifat-sifatnya, maka hanya Allah yang berhak untuk disembah. إذا اعترفنا بأن الله سبحانه وتعالى هو الذي يجب أن نعبده، كيف نعبده؟ كل واحد يعبده على هواه، على طريقته التي هو يرغبها؟ لا، اهدنا الصراط المستقيم. يا الله إذا وجب علينا أن نعبدك فندعوك يا الله أن تهدينا إلى الصراط المستقيم. إذن هذا إشارة إلى إرسال الرسل والأنبياء عليهم الصلاة والسلام بالرسالات التي أنزلها عليهم الله سبحانه وتعالى. بهذه الرسالات رسالة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وهو خاتم الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام، الذي أمر الله سبحانه وتعالى البشر جميعا أن يخضعوا لرسالته وأن يتبعوه. اهدنا الصراط المستقيم. صراط من؟ صراط الذين أنعمت عليهم. Dan ketika kita itu mengetahui bahwasanya hanya Allah yang wajib kita sembah, kemudian bagaimana cara kita untuk menyembah Allah? Apakah kita menyembah Allah semau kita, terpulang kepada hawa nafsu kita? Tidak, menyembah Allah ada SOP-nya. Karena itu ayat selanjutnya kita berdoa kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah berilah aku hidayah, jalan yang lurus. Dan ini adalah isyarat kepada pengutusan para nabi, terutama utusan Rasul mengutus Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, yang mana semua manusia, semua makhluk hidup wajib untuk tunduk kepada syariatnya Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Siapa itu siratal mustaqim? Siratal ladzina an'amta alaihim, jalan yang engkau beri nikmat kepada. صراط الذين أنعمت عليهم يعني من؟ الذين هديتهم يا الله وهم الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام، وهم أيضا أتباعهم الذين اتبعوهم لم ينحرفوا لم يبتدعوا من عند أنفسهم. صراط الذين أنعمت عليهم. نحن أيضا ندعو الله سبحانه وتعالى أن يجنبنا من غضب الله عليه غير المغضوب عليهم. ندعوك أن تهدينا يا الله إلى صراط الذين أنعمت عليهم بالهداية والرحمة والمغفرة، وندعوك يا الله أن تجنبنا صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين أيضا عن صراطك. لاحظوا أيها الإخوة الأفاضل، هذه السورة مع وجازتها اشتملت على ذكر معرفة الله سبحانه وتعالى عن طريق معرفة مخلوقات الله رب العالمين، وذكر الإشارة إلى الرسالات والأنبياء والرسل، والإشارة إلى المعاد، فهي لذلك اشتملت على المبدأ والمعاد وما بينهما مما يجب على الإنسان أن يسلكه في هذه الحياة. لذلك هذه الآية، هذه السورة أيها الإخوة الأفاضل تشتمل على جوهر علم التوحيد. Begitu pula siapa alladzina an'amta alaihim, dikatakan oleh Syekh Said bahwasanya kita diwajibkan untuk mengikuti orang-orang yang diberi nikmat oleh Allah. Siapa itu? Adalah para anbiya dan para rasul dan para pengikut-pengikut mereka yang tidak melakukan perkara-perkara yang bid'ah
setelah itu kita juga meminta kepada Allah agar Allah menjauhkan kita daripada jalan-jalan orang yang dimurkai Allah dan jalan-jalan orang yang tersesat daripada jalannya. Tengok, wahai para penuntut ilmu, di dalam surat ini, walaupun surat ini itu surat yang ringkas, akan tetapi menunjukkan kepada pati ilmu tauhid, yaitu tentang mengetahui Allah melewati sifatnya, kemudian mengetahui tentang para rasul, dan mengetahui tentang hari kiamat. Karena itulah surat ini dianggap sebagai surat yang penting di dalam Islam. طبعا أيها الإخوة الأفاضل، الآيات القرآنية التي ترشد الإنسان إلى وجوب النظر في ملكوت السماوات والأرض وفي خلق السماوات والأرض والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وفي الغيوم التي ينزل منها المطر وفي اختلاف ألوانكم وألسنتكم واختلاف طبقات الأرض وغير ذلك، هذا كله مما أمرنا الله سبحانه وتعالى أن ننظر فيه. لا ننظر فيه نظر الباصرة، نظر العين فقط، بل نظر التأمل. لماذا ننظر فيه؟ لنستدل بهذا العالم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس، آخر الآية لآيات لقوم يعقلون. آيات لقوم يعقلون، يعقلون هذا الأمر ويضبطونه فيعرفون بالنظر في المخلوقات صفات الله سبحانه وتعالى فيخضعون له. Ayat-ayat yang ada dalam Al-Quran yang menggait kita, yang menyuruh kita, yang menunjukkan kepada kita untuk nazar, untuk berpikir atau melihat ke dalam alam semesta, kepada lautan, kepada awan, begitu pula kepada perbezaan daripada kulit-kulit kalian, jenis-jenis kita, bangsa-bangsa kita. Dan makna melihat di sini bukan melihat dengan mata, bukan, akan tetapi melihat dengan pikiran, dengan ta'ammul, yang agar dengan pikiran itu kita bisa untuk berganti daripada berpikir di dalam alam semesta ini kepada sifat-sifat Allah. Dan ini tidak mungkin diketahui kecuali oleh orang-orang yang berakal. وعلى هذا جرت دعوات الرسل والأنبياء عليهم الصلاة والسلام مع أقوامهم. كل الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام كانوا أهم شيء يعلمونه أقوامهم هو توحيد الله سبحانه وتعالى، معرفة الله سبحانه وتعالى وصفاته. كلنا يعرف قصة سيدنا إبراهيم مع قومه، كيف إنه دلهم للنظر في القمر والشمس والنجم، واستنبط من حركة النجم والقمر والشمس وبأفولها يعني بغيابها على أنها لا يصلح أن تكون آلهة، لا يصلح أن يكون شيء من أجزاء هذا الكون إلها يعبد من دون الله سبحانه وتعالى. فإذا بعد ذلك يتم البراءة من عبادة أي شيء غير الله سبحانه وتعالى والالتجاء إلى الله سبحانه وتعالى، التجاء إلى الله الذي لا نعرف عنه حقيقة ذاته. الله سبحانه وتعالى هو الغيب. الذين يؤمنون بالغيب، الآية التي وردت في أوائل سورة البقرة في وصف المؤمنين. المؤمنين أهم صفة من صفاتهم الذين يؤمنون بالغيب. يؤمنون بالغيب، أهم ما يصدق عليه مفهوم الغيب هو الله سبحانه وتعالى. الله هو الغيب. الإيمان بالله هو الإيمان بالغيب. الإيمان بالملائكة، نعم الملائكة غيب، لكن يمكن لنا أن نتصور بعض أشكالهم بحسب الأوصاف التي وردت في بعض الأحاديث. يمكن أن نعرف بعض صفاتهم بحسب ما ورد في القرآن الكريم، لكن الله سبحانه وتعالى في حقيقة ذاته لا نعرف عنه جل شأنه إلا أحكاما. لا يمكن لأحد أن يعرف حقيقة الله سبحانه وتعالى. ولذلك علماء التوحيد أيها الإخوة الأفاضل حول هذا المعنى داروا، حول هذه الأصول بحثوا في كتب علم التوحيد. Begitu pula dengan melihat kepada alam semesta ini, bagaimana para rasul itu mengajari para kaumnya. Dan perkara yang paling penting yang diajarkan oleh para rasul kepada kaumnya itu adalah dengan mengetahui Allah. Kita semua tahu bagaimana kisahnya Nabi Ibrahim, tentang bagaimana beliau itu mengajarkan kepada kaumnya tentang bulan, matahari, bintang, dan bagaimana mereka itu bisa tenggelam. Setelah
bulan, matahari dan bintang itu bisa redup, bisa tenggelam. Beliau meyakinkan para kaumnya bahwasanya benda-benda ini bukanlah Tuhan, karena hakikat daripada beriman kepada Allah itu adalah beriman dengan perkara yang gaib. Perkara yang gaib adalah perkara yang ada tapi tidak bisa ditengok dengan mata, bisa ditengok dengan akal. Dan paling pentingnya sifat-sifat orang mukmin yang disebutkan di dalam awal surat Al-Baqarah adalah alladzina yu'minuna bil ghaib, yang mana beriman kepada malaikat pun juga beriman dengan ghaib, akan tetapi ghaibnya malaikat tidak sedalam ghaibnya Allah. Karena di dalam beberapa hadis mungkin kita diberitahu tentang bentuknya malaikat, tentang sifatnya malaikat, tentang warnanya malaikat. Akan tetapi hakikatnya Allah tidak ada di dalam hadis manapun. Kita hanya diizinkan untuk mengetahui Allah melewati sifat-sifatnya sahaja. إذن ترون أيها الإخوة الأفاضل أن تعاليم الله سبحانه وتعالى وآياته العظيمة التي وردت في القرآن الكريم ولا نستطيع في هذا اللقاء أن نحصيها أو أن نعدها أو أن نسمعكم إياها، فقط اكتفينا بأمثلة، بذكر أمثلة. ولا يغيب عنا، أنا أحاول عادة أن أنبه بذكر الأمثلة الواضحة لكي لا تغيب، لكي لا ننساها بعد ذلك. لذلك نلفت أنظاركم أيضا إلى سورة الإخلاص. سورة الإخلاص هي سورة قصيرة جدا جدا، من أقصر سور القرآن. قل هو الله أحد، هذه جاءت. ما هي مناسبة نزول سورة الإخلاص؟ كما ذكر العلماء أن بعض الناس جاءوا وسألوا النبي صلى الله عليه وسلم عن الله، من أي شيء هو الله، كما يتصورون بعقولهم الفاسدة أن الله سبحانه وتعالى مؤلف مركب مصنوع من شيء، أم من ذهب هو، أم من فضة، أم من ماذا؟ هكذا يسألون الله سبحانه وتعالى. فماذا أجابهم الله سبحانه وتعالى لتعريفهم صفاته؟ قال للنبي صلى الله عليه وسلم قل هو الله أحد. هذا القول مأمور به النبي ومأمورون به نحن إلى يوم القيامة، أن نقول لأنفسنا وأن نقول لسائر البشر، لجميع البشر تعريفا لهم بصفات الله سبحانه وتعالى. قل هو الله أحد. الله سبحانه وتعالى هو أحد في ذاته، أحد في صفاته. الله الصمد. الصمد يعني الذي هو غني عن العالمين. الصمد يعني أن العالمين كلهم فقراء إليه. الناس فقراء إلى الله، العالم كله فقير إلى الله سبحانه وتعالى. قل هو الله أحد، الله الصمد. عرف بعض العلماء الصمد بأنه القائم بنفسه، القائم بنفسه يعني الغني، المقيم لغيره يعني كل من سواه مفتقر إليه. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. الله سبحانه وتعالى لم ينشأ من شيء، لم يتولد من شيء، لأنه لو كان كذلك لم يكن إلها أصلا، ولم يكن له كفوا يعني ما يكافئه. ورد في بعض الأحاديث النبوية الشريفة لم يكن له كفوا أحد أو كفوا أحد، يعني لم يكن له أحد كفؤ يكافئه، أي ليس له شبه ولا عدل. ليس له شبه يعني ليس لله سبحانه وتعالى ما يشابهه في هذا العالم كله. هكذا يجب أن نعرف الله سبحانه وتعالى بصفاته السلبية. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم، ونفي التشبيه عن الله سبحانه وتعالى. هذا أحد أهم أسس علم التوحيد، ولذلك ورد في الشريعة أن هذه السورة المباركة تعدل ثلث القرآن، على أساس أن القرآن يشتمل على 3 علوم كلية. العلم الأول علم التوحيد، العلم الثاني علم الفقه، والعلم الثالث هو العلم القصص والأخبار. فصار علم التوحيد يعدل ثلث القرآن، والعلماء قالوا بل يعدل أكثر من ذلك، لأن نجد في الفقه أيضا توحيدا، وفي القصص القوم المتقدمين أيضا توحيدا. هذه هي درجة ومكانة علم التوحيد أيها السادة الأفاضل. Maka kita itu melihat di dalam ajaran-ajaran Allah, begitu pula di dalam ayat-ayat Al-Quran itu banyak sekali yang mengajarkan tentang ilmu tauhid. Akan tetapi kita tidak bisa untuk menyebutkan semuanya di dalam muhadharah ini.
Saya secara pribadi ketika mengajar itu, saya selalu membatasi contoh-contoh saya itu di dalam contoh-contoh yang sangat jelas. Agar semua itu bisa memahaminya. Kita tengok sebentar surat Al-Ikhlas. Surat Al-Ikhlas. Apakah kalian tahu kenapa, sebab nuzul surat Al-Ikhlas ini? Adalah beberapa orang datang kepada Rasulullah SAW bertanya tentang Tuhan. Apa hakikat daripada Tuhan? Karena sebelum mereka berjumpa dengan Rasul, sudah ada sebuah deskripsi gambaran-gambaran yang batil di dalam akal-akal mereka, dalam jiwa mereka tentang apa itu Tuhan. Apakah Allah yang kamu sembah itu daripada emas? Apakah Allah yang kamu sembah itu daripada perak? Kemudian Rasulullah SAW menjawab melewati surat Al-Ikhlas yang mana jawaban ini akan dijadikan tolok ukur. Bagaimana umat-umat setelahnya itu mengetahui Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu dengan cara mengetahui sifat-sifatnya. Tengok di dalam ayat pertama, Qul huwallahu ahad, maknanya ahad adalah Esa. Esa di dalam zatnya, Esa di dalam sifatnya, dan Esa di dalam perbuatannya. Allahus Samad. Dikatakan makna as-samad itu adalah zat yang berdiri sendiri, tidak perlu kepada selainnya, dan selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala perlu kepadanya. Lam yalid wa lam yulad, artinya Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak berasal daripada apapun. Kalau Allah berasal daripada sesuatu, maka dia tidak berhak untuk menjadi Tuhan. Walam yakun kufuwan ahad, makna kufu di sini adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak mempunyai satu zat pun yang bisa untuk menyainginya, yang bisa untuk menyamainya, yang mempunyai skill sama sepertinya. Dengan ini, kita itu mesti mengetahui Allah dengan cara-cara semacam ini, yaitu mengetahui Allah dengan sifat-sifatnya yang salbiyah, mengetahui Allah dengan sifat-sifatnya yang ma'ani dan ma'nawiyah. Dan karena itulah surat ini dikatakan full Quran. Seperti apa namanya? Surat ini dikatakan sepertiga daripada Al-Quran. Karena Al-Quran terdiri daripada tauhid, fikih, dan akhbar. Bahkan banyak sekali ulama mengatakan surat ini melebihi daripada sulus Al-Quran. Karena di dalam fikih juga ada tauhid. Begitu pula di dalam kabar-kabar juga ada tauhid. والرسول الكريم الخاتم أيضا أيها الإخوة الأفاضل لم يترك الناس وشأنهم، بل كان يعلمهم علوم التوحيد والمعارف. وكان الصحابة الكرام أيضا عندما يأتون للنبي صلى الله عليه وسلم يسألونه عن مثل هذه المعارف، لا يسألونه فقط كيف نصلي وكيف نصوم وكيف نبيع ونشتري، هذه كلها أمور حسنة وجيدة ومطلوب أن يعرفها الإنسان. لكن أيضا ما قد يغيب عن كثير من الناس أن الصحابة كانوا يسألون النبي صلى الله عليه وسلم عن أصول التوحيد. هذا أمر قد يستغربه الناس. هل الصحابة كانوا فعلا بحاجة إلى معرفة علم التوحيد؟ نعم قطعا، كل إنسان بحاجة إلى معرفة علم التوحيد. الله سبحانه وتعالى عندما قال وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ورد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال قوله تعالى إلا ليعبدون أي ليعرفون، لأن العبادة لا تصح إلا بعد المعرفة، فيجب علينا أن نعرف الله سبحانه وتعالى بعد معرفة الله نعبده، لأن العبادة لا تصح إلا بعد معرفة الله جل شأنه. Begitu pula Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, penghujung para nabi, tidak meninggalkan manusia begitu saja, tidak. Akan tetapi Rasul setelah menyampaikan ajarannya, Rasul juga mengajarkan para sahabat itu ilmu-ilmu tauhid dan ma'arif ilahiyah. Dan para sahabat itu tidak hanya bertanya kepada Rasul itu tentang sholat, zakat, cara jual beli, tidak. Akan tetapi para sahabat juga bertanya tentang usul, asal-asal, akar-akar ilmu tauhid. Mungkin beberapa orang akan merasa aneh, akan merasa pelik. Masa sih para sahabat ini juga bertanya tentang ilmu tauhid loh? Iya, para sahabat juga bertanya tentang ilmu tauhid. Bahkan ketika ayat yang mengatakan wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun, zahirnya adalah maknanya kami tidak menciptakan manusia dan jin kecuali untuk beribadah. Akan tetapi Ibnu Abbas mentafsirkan ayat ini bahwasanya makna liya'budun untuk beribadah adalah untuk mengetahui. Karena beribadah tidak akan sah kecuali setelah mengetahui.
Setelah mengetahui Allah, baru sah ibadahnya. Sebelum Anda mengetahui Allah, ibadah Anda tidak sah. وأيضا ورد عن في أحاديث كثيرة عن الصحابة رضي الله تعالى عنهم. نذكر فقط نذكر أمثلة لتعرفوا أيها الإخوة الأفاضل مكانة علم التوحيد عند الصحابة الكرام وعند الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. هذه انظروا في القرآن كما قال العلماء، قصص القرآن أكثرها عن حال الأنبياء مع أقوامهم. ما هو حال الأنبياء عليهم الصلاة والسلام مع أقوامهم؟ يعرفون أقوامهم، يعرفونهم بالله سبحانه وتعالى. الرسول الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورده قوم من اليمن في الحديث الذي رواه عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه. أتعرفون ما هو السؤال الذي جاءوا يسألونه للنبي صلى الله عليه وسلم عند مبايعتهم للنبي صلى الله عليه وسلم وإعلانهم ماذا؟ إعلانهم أنهم يتبعونه، متبعون للنبي صلى الله عليه وسلم ويبايعونه. أول سؤال وأهم سؤال يسألون النبي صلى الله عليه وسلم مش كيف نصلي وكيف نصوم. قالوا يا رسول الله أخبرنا عن أول هذا الأمر. عن أي أمر يتكلمون؟ يتكلمون عن العالم. أخبرنا عن أول هذا الأمر. إيش هذا العالم؟ من الذي خلقه؟ هل العالم هذا قديم لم يزل كما يقول الدهرية كما ورد في القرآن إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر؟ هل هو قديم كما يقول بعض المتفلسفة الذين لا يفهمون حقيقة هذا العالم؟ بماذا أجابهم النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال لهم حديثا حفظه الصحابة وبلغوه لمن بعدهم وصار أصلا من أصول علم التوحيد. قال لهم كان الله ولم يكن شيء معه ولم يكن شيء غيره في بعض الروايات، وكان عرشه على الماء. القسم الأول من الحديث كان الله ولم يكن شيء غيره، معناها أن العالم كله حادث. أن العالم كله حادث أي إن الله سبحانه وتعالى كان قبل كل شيء كما ورد في بعض الأحاديث بحسب بعض الأحاديث والروايات الأخرى. كان الله قبل كل شيء. قبل كل شيء، قبل كل شيء يعني كل شيء لم يكن. كان الله في الأزل قبل كل شيء، قبل الزمان وقبل المكان. قبل الزمان، قبل أن يوجد الخلق كان الله سبحانه وتعالى موجود. بعض الناس يتصورون أن الله سبحانه وتعالى إذا عرف أن الله سبحانه وتعالى موجود لابد أن يكون هناك مخلوقات معه. هذا باطل، هذا مخالف لتوحيد الله سبحانه وتعالى، هذا مخالف لكون كل ما سوى الله فهو فقير إلى الله، هذا مخالف لكون الله سبحانه وتعالى خالق كل شيء. الله خالق كل شيء. ما معنى خالق كل شيء؟ موجده لا من شيء، موجده بعد أن كان عدما. هل فعلا ورد في الشريعة أن العالم كان عدما؟ قطعا ورد، هذا الحديث صريح في ذلك. كان الله ولم يكن. لم يكن يعني كان العدم، العالم كله عدم. لم يكن شيء مع نكرة في سياق النفي تعم. لم يكن شيء من العالم معه. لم يكن يعني العدم، العالم كان عدما. بعد ذلك الله سبحانه وتعالى خلق كل شيء. Dan banyak sekali hadis-hadis daripada sahabat yang menyebutkan di dalamnya itu tentang masalah tauhid. Dan aku akan menyebutkan beberapa hadis saja agar kita itu mengetahui tentang bagaimana posisi dan ketinggian tempat ilmu tauhid itu pada diri sahabat dan pada diri para anbiya. Kita akan melihat banyak sekali kisah-kisah yang ada di dalam Al-Quran itu rata-rata menyebutkan tentang kondisi para nabi dan para kaumnya, yang mana semuanya tentang menjelaskan tentang ma'rifatullah subhanahu wa ta'ala. Dan di dalam tauhid kita tengok ada satu hadis, yang hadis itu berdasarkan satu kelompok atau satu kaum datang daripada Yaman. Di antaranya ada seseorang yang bernama Imran bin Husain, yang mana setelah beliau itu baiat kepada Rasulullah SAW,
beliau bertanya satu pertanyaan. Yang mana pertanyaan pertama dan pertanyaan yang paling penting yang ditanya oleh Imran bin Husain bukan tentang puasa, bukan tentang sholat, akan tetapi beliau mengatakan kalimatnya semacam ini. Akhbirna an awwali hadal amr. Kabarkan aku, alam semesta ini awalnya bagaimana? Apakah alam semesta ini dulunya adalah qadim? Dulu tidak pernah tidak ada terus seperti yang dikatakan oleh Dahriyah dan falasifah. Bagaimana alam semesta ini bagaimana tercipta? Awal mula alam semesta ini bagaimana? Maka Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab pertanyaan ini, yang mana jawabannya Rasul ini menjadi sebuah akar daripada ilmu tauhid yang dijadikan sandaran kepada banyak sekali sahabat dan umat-umat Islam setelah sahabat. Beliau mengatakan kanallah walam yakun syai'un ma'ahu. Di dalam beberapa riwayat kanallah walam yakun syai'un ghairuhu. Yang artinya dulu Allah itu ada dan tidak ada bersama Allah itu selainnya, dan tidak ada apapun selain Allah Subhanahu wa taala. Yang mana hadis ini mengartikan bahwasanya alam semesta itu adalah hadis dulu tidak ada, kemudian Allah menciptakannya daripada ketidakadaan. Dan yang mana Allah Subhanahu wa taala dulu ada dan tidak ada apapun bersama Allah, dan Allah ada sebelum adanya tempat dan Allah ada sebelum adanya zaman. Sebagian orang akan mempunyai gambaran terhadap Allah Subhanahu wa taala bahwasanya ketika Allah Subhanahu wa taala itu ada, pasti ada makhluk lain bersama Allah. Gambaran ini, kefahaman ini sangat bertentangan dengan tauhid. Dan ini sangat bertentangan dengan kaidah bahwasanya selain Allah Subhanahu wa taala memerlukan Allah Subhanahu wa taala. Lihat bagaimana siaknya hadis. Kanallah walam yakun syai'un ma'ahu. Di sini di dalam usul fikih walam yakun syai'un ma'ahu. Syai'un di sini adalah nakirah fi siyaqin nafi, yang mengartikan bahwasanya tidak ada apapun selain Allah ketika Allah itu belum menciptakan apapun. ووضوح أهمية تعليم وتعلم علم التوحيد ووجوبها على الناس، إلا أننا نرى بعض الناس للأسف تظهر أصواتهم هنا وهناك يقولون لا حاجة لنا إلى تعلم علم التوحيد، لأن علم التوحيد يعرفه كل إنسان بفطرته. كل إنسان يعرفه بفطرته. إيش يعني بفطرته؟ الفطرة الله سبحانه وتعالى فاطر السماوات والأرض، يعني خالقها. الفطرة هي الخلقة. الفطرة هي الخلقة. نسألهم كيف يعني يعرف الله بفطرته؟ هل الإنسان عندما يولد، عندما يخلقه الله، يكون في ضمنه معرفة الله؟ يعني هل الإنسان تكون معرفة الله في ضمنه بفطرته بخلقته، بحيث تقولون لنا إنه لا يجب علينا أن نخوض في هذه المسائل التي تزعمون معرفة الله وحدوث العالم وصفات الله وغير ذلك؟ هذه كلها كما يقول بعض الناس للأسف، بعض قصار النظر، يقول هذه كلها عبارة عن بحوث فلسفية لا قبل لنا بها وليس مطلوبا منا أن نبحثها، مع أننا رأينا بأعيننا وسمعنا بآذاننا أنها مباحث موجودة في القرآن الكريم. والرسول صلى الله عليه وسلم كان يعلمهم ليس فقط عن حدوث العالم ولا عن صفات الله، يعلمهم عن القضاء والقدر وخلق الأعمال، وأن الله سبحانه وتعالى خالق كل شيء، يعلمهم كل ما يتعلق بأمور علم التوحيد، يعلمه الفرق بين الكفر والإيمان، يعلمهم كل تفاصيل علم التوحيد. وإلا من أين جاء العلماء بهذا؟ بعد ذلك كله نسمع بعض الناس يقولون لا حاجة لنا إلى معرفة علم التوحيد ولا إلى تعلم علم التوحيد. وهذا العلم صحيح إنه مهم، لكن الإنسان بفطرته يعلمه. Dan dengan jelasnya pentingnya ilmu tauhid, akan tetapi kita itu mengetahui banyak orang itu mengangkat suaranya, banyak orang itu bercakap di mana-mana dengan suara yang lantang bahwasanya kita itu tidak perlu untuk mempelajari ilmu tauhid, karena kita sudah mengetahui Allah Subhanahu wa taala dengan fitrah kita, dengan khilqah kita, dengan natural kita. Maka kita akan bertanya, apa maksudnya kita itu mengetahui Allah dengan fitrah kita? Apakah
Dengan kita itu lahir, tiba-tiba kita itu mengetahui Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita tidak mengetahui, maka kita tidak perlu mengetahui Allah. Sebagian daripada orang-orang yang pendek akalnya selalu mengatakan bahwasanya ilmu tauhid itu falsafah. Ilmu tauhid itu falsafah. Padahal kita mengetahui banyak sekali di dalam Al-Quran mengajarkan tentang ilmu tauhid. Rasulullah SAW tidak hanya mengajarkan kepada sahabatnya itu tentang ma'rifatullah yang simpel-simpel saja, akan tetapi Rasul mengajarkan sesuatu yang mendalam tentang ilmu tauhid, tentang qadha dan qadar dan perkara-perkara yang lain. Karena itu saya itu merasa aneh, katanya Syekh Said Qutb. Kami merasa aneh bahwasanya tiba-tiba ada orang mengatakan bahwasanya mengetahui ilmu tauhid itu atau mempelajari ilmu tauhid itu tidak perlu, karena kita semua sudah mengetahui Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan fitrah kita. يدعون أن علم التوحيد يعني المعارف المتعلقة بالله سبحانه وتعالى الإنسان في غنى عن تعلمها، ويعتمدون على قول بأنه يفطر الإنسان على معرفة الله سبحانه وتعالى. لا نريد أن نقف كثيرا عند هذه الدعوة، عند هذا الزعم، لكن نقرأ آيات الله سبحانه وتعالى. ماذا قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم؟ هل قال لنا إنه عندما أخرجنا من بطون أمهاتنا كانت معنا معلومات كافية عن علم التوحيد؟ كنا نعرف الله سبحانه وتعالى، كنا نعرف صفات الله سبحانه وتعالى، كنا نعرف رسله والمعاد. هل أخبرنا بذلك أم إنه جل شأنه قال لنا بصريح الكلام في القرآن الكريم: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم. تفصيل آية مفصلة لا تدع مجالا لقول قائل بعد ذلك. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم، أخرجكم يعني أخرج كل واحد منكم واحدا بعد الآخر من بطون أمهاتكم، من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا، لا تعلمون شيئا. أيضا لاحظوا شيئا نكرة في سياق النفي، لا تعلمون شيئا. لم يقل لنا لا تعلمون شيئا من أمور الفقه والمعاملات، لا تعلمون شيئا البتة. لذلك ورد في حديث جبريل الشهير المعروف، الحديث المعروف، حديث سيدنا جبريل عندما أتاه في صورة بعض الصحابة وجعل ركبتيه إلى ركبتيه وسأله عن الإيمان والإسلام والإحسان، وأجابه النبي صلى الله عليه وسلم. ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم للصحابة بعد أن ذهب جبريل؟ قال: أتاكم يعلمكم أمور دينكم. يعني أنتم ما كنتم تعرفون أمور دينكم، أنتم تحتاجون إلى التعلم والتعليم. الله سبحانه وتعالى ماذا يقول في هذه الآية الكريمة؟ والله أخرجكم. أنا أرجو من الجميع أن يحفظ هذه الآية ويعرف معانيها ويستحضرها ويعلمها إيش أولاده، كما نعلم أولادنا سورة الإخلاص، نعلم أولادنا سورة الفاتحة، بعض السور وبعض الأحاديث المهمة لابد أن نتعلمها ونعلمها أولادنا، ننشرها. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة، اللي هي وسائل المعرفة. سمع يعني الأخبار، الأبصار يعني الحواس، والأفئدة يعني العقول. لماذا جعلت لنا يا الله هذه الوسائل، هذه الأسباب، السمع والأبصار والأفئدة؟ قال: لعلكم تشكرون. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. طب على ماذا نشكرك يا الله وأنت تقول لنا إنك أخرجتنا من بطون أمهاتنا لا نعلم شيئا؟ هل نشكرك لأنك خلقتنا جهلاء لا نعلم شيئا؟ هل هذا هو مقتضى الآية أيها الإخوة الأفاضل؟ لا. الله سبحانه وتعالى قال لنا: نعم أنا خلقتكم لا تعلمون شيئا، ولكن جعلت لكم ما به تعلمون، جعلت لكم السمع والأبصار والأفئدة لكي تعلموا وتنفكوا عن جهالتكم، لكي تغيروا من حالتكم التي خلقتكم عليها بأفعالكم بما جعلته لكم بالعقل والسمع والبصر. فإذا فعلتم ذلك وجب عليكم أن تشكروني. لعلكم يعني يجب عليكم أن تشكرون، لعلكم يعني وجب.
كلمة لعل من الله سبحانه وتعالى هذا معناها إيش؟ الإيجاب. يجب عليكم أن تشكروني. لماذا نشكرك يا الله إذن؟ لأنك جعلت لنا هذه الوسائل والأسباب التي بها نستطيع أن نعرف. أن نستطيع إيش؟ أن نعرف ماذا؟ أن نعرفك يا الله على ما تستحقه. وجاء في الآية الكريمة الأخرى ولا تقف. لا تقف يعني لا تتبع، لا تقف لا تقتفي، من يقتفي الأثر يتتبعه. ولا تقف ما ليس لك به علم، ما ليس. إذن الذي يجب علينا أن نتبعه، أن نعتقد به، هو ما لنا به علم. طب كيف يكون لنا علم؟ لا تقف ما ليس لك به علم. طب يجب علينا أن نتعلم لكي نفعل شيئا. إن السمع والبصر والفؤاد، لاحظ سمع وبصر وفؤاد، نفس الثلاثة المذكورات في الآية الأخرى. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. كان عنه عن إيش؟ عنه على ماذا تعود؟ العلماء قالوا احتمالا: إما أن الإنسان كان عن سمعه وبصره وفؤاده مسؤولا كيف يتصرف فيها، أو إن السمع والبصر والفؤاد إذا أردت أن تعلم فاسأل سمعك وبصرك وفؤادك. يعني أسباب المعرفة هي التي تسألها لكي تعرف. إذن الله سبحانه وتعالى أولا خلقنا لا نعلم شيئا، وجعل لنا أسباب المعرفة وأمرنا بمعرفته. وجاء رسل الله وأنبياؤه ليعلمونا عن الله سبحانه وتعالى. فإذا هذا معنى أن الله سبحانه وتعالى يسر لنا سبل الهداية والمعرفة. Mereka mengklaim bahwasanya mengetahui ilmu tauhid itu tidak perlu, karena kita sudah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala mengetahui dalam keadaan mengetahui ilmu tauhid. Sebenarnya saya tidak ingin untuk membahas masalah ini panjang-panjang, akan tetapi cukup kita itu tengok satu ayat di dalam Al-Qur'an, yang mana kalau kita tengok satu ayat ini kita akan tahu kesalahan klaim ini. Dan itu adalah ayat wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an. Yang mana artinya bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu mengeluarkan kalian daripada rahim-rahim ibu kalian dalam keadaan kalian tidak mengetahui apapun. Lagi-lagi di dalam ayat ini disebutkan nakirah di dalam konteks nafi, yang artinya adalah sama sekali tidak mengetahui apapun. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebutkan sebelum itu kita lihat bahwasanya di dalam hadis Jibril, ketika Jibril menanyai Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam tentang iman, Islam dan ihsan, apa yang dikatakan oleh Rasul kepada para sahabat? Jibril itu datang kepada kalian untuk mengajarkan kepada kalian tentang agama kalian. Maknanya para sahabat pun pada saat itu tidak mengetahui tentang agama mereka. Karena itu datanglah malaikat Jibril untuk mengajarkan mereka. Dan di sini ada semacam isyarat bahwasanya mengetahui Allah dengan fitrah, dengan khilqah itu salah. Lihat bagaimana kesempurnaan, bagaimana baki daripada ayat itu. Yang mana Syekh Said menginginkan kita semua di sini untuk memahami ayat ini dan menghafalkannya dan mengajarkan kepada anak-anak kita tentang ayat ini, tentang maknanya dan tentang kepentingannya. Seperti kita mengajarkan kepada anak-anak kita Al-Fatihah, kita pun juga hendaknya mengajarkan kepada anak kita tentang ayat ini. Bagi daripada ayat itu, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida. Yang mana Syekh Said mengatakan Allah menjadikan pada diri kalian as-sam'a. Apa itu as-sam'a? Al-akhbar. Akhbar yang tidak pernah salah, dan itu adalah khobar mutawatir dan khobarnya para rasul. Al-absar adalah panca indera, al-afidah adalah akal. Kenapa Allah Subhanahu wa taala kok menciptakan epistemologi ma'rifah ini kepada manusia? La'allakum, kata-kata la'allakum semoga jika bagi manusia adalah harapan, akan tetapi jika bagi Allah adalah sebuah kewajiban. La'allakum ay wajaba alaikum. Kami menciptakan 3 perkara ini agar kalian itu bersyukur. Kenapa ya Allah?
kenapa kok kami itu wajib bersyukur? Apakah kami wajib bersyukur karena engkau menciptakan kami dalam keadaan kami tidak tahu? Tidak. Aku menciptakan kalian dalam keadaan kalian tidak tahu apapun. Kemudian aku menciptakan bagi kalian instrumen agar kalian bisa untuk mengetahui. Setelah kalian menjadi alim dan kealiman adalah nikmat, pada saat itu kalian wajib untuk bersyukur. Kita tengok di dalam ayat yang lain, wala takfu ma laisa laka bihi ilmun. Jangan kalian takfu, kata-kata takfu di sini adalah latat, tapi jangan kalian ikuti sesuatu yang tidak kalian ketahui. Inna sam'a wal basara wal fu'ada. Tengok, ada 3 ini juga disebutkan. Al-sama, al-basar, dan fu'ad juga disebutkan di dalam ayat sebelumnya dengan makna yang sama. Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Semua itu akan dimintai pertanggungjawaban. Para ulama mentafsirkan, mempertanggungjawabkan 3 perkara ini mempunyai 2 tafsir. Yang pertama, apapun yang kalian gunakan, apapun yang kalian pergunakan, pendengaran kalian, penglihatan kalian, dan akal kalian akan dipertanggungjawabkan oleh Allah. Jika untuk maksiat dipertanggungjawabkan, untuk taat juga akan dipertanggungjawabkan. Tafsir yang kedua daripada ayat ini, dan inilah tafsir yang dikuatkan oleh Syekh Said Foda, bahwasanya kalau kalian ingin mengetahui tentang sesuatu ilmu, maka tanyalah sama basar dan fuad. Dan dan fuad. Ini maknanya ayat ini satu sama lain saling menguatkan. Kalau kalian ingin mengetahui sebuah akidah, sebuah keyakinan, tanyalah al-khabarus shadiq. Kabar yang tidak pernah salah. Panca indera kemudian akal. هذا هو التصور الصحيح، وهذا هو الفهم الصحيح الذي قدمه الله سبحانه وتعالى لنا في الكتاب وشرحه وبينه الرسول الخاتم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ولكن هؤلاء الذين ادعوا أن الإنسان ليس بحاجة إلى التعلم، مع أن القرآن كله كما رأينا يدعو الإنسان للتعلم وأن يتعلم عن الله وأن يعرف الله سبحانه وتعالى، تعلقوا برواية قالوا إن النبي صلى الله عليه وسلم روي عنه قوله كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. قلنا لهم ما وجه الدلالة من هذا الحديث؟ قالوا الرسول صلى الله عليه وسلم لم يذكر الإسلام، ذكر فقط إما يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. إذن الإسلام هو الفطرة، إذن الإنسان ليس بحاجة لأن يتعلم ما تسمونه بعلم التوحيد. إذن الإنسان يخرج وهو يعرف علم التوحيد ولا يحتاج إلى تعريف ولا تعليم، كما على النحو الذي أنتم تقترحونه وتدرسون الناس الكتب السنوسية والجوهرة والخريدة والنسفية وهكذا، بلشتون بهذه الكتب يقولون. Dan ini adalah gambaran yang benar yang diletakkan, yang digambarkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Dan ini pula yang dijelaskan oleh Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam setelah diletakkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Akan tetapi sebagian daripada orang tetap degil dan mengatakan bahwasanya ilmu tauhid tidak perlu untuk belajar. Dan orang-orang yang mengatakan hal semacam ini, mereka berdalil tentang beberapa riwayat. Di antaranya adalah hadis, kullu mauludin, setiap baby, setiap yang lahir itu dilahirkan dalam keadaan fitrah, dalam keadaan yang suci. Maka kedua orang tuanya, ayah dan emaknya lah yang akan menjadikannya Yahudi dan Nasrani. Lantas kita tanya, apa dalil, apa wajhu dalalah daripada hadis ini bahwasanya manusia itu fitrahnya adalah Islam? Iya, karena di dalam hadis ini tidak disebutkan Islam. Maka Islam adalah fitrah. Karena itu selama Islam adalah fitrah, manusia dilahirkan langsung mengetahui Islam. Maka kita tidak perlu belajar ilmu tauhid lagi. Maka apa yang kalian lakukan dalam mempelajari ilmu tauhid dengan membaca Jauharut Tauhid, dengan membaca Sanusiat, kalian itu mempeningkan diri kalian sendiri dan membuat orang-orang lain itu kacau. هكذا يقولون إنهم يفهمون الحديث. نقول لهم أنتم عرفتم شيئا
وغابت عنكم أشياء، عرفتم شيئا وتعلقتم به وغابت عنكم، بل غيبتم أنفسكم عن أشياء. نقول له بكل وضوح وبكل صراحة إن الرسول صلى الله عليه وسلم كما ذكر في بعض أحاديثه في بعض الروايات، ذكر اليهودية والنصرانية والمجوسية، كذلك ذكر الإسلام في نفس الحديث المروي كما هو مروي في صحيح مسلم، نفس الرواية ونفس الحديث، قال كل مولود يولد على الفطرة كل مولود إما يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه، ذكر هذه الثلاثة. بعد ذلك ماذا قال عليه الصلاة والسلام؟ فإن كانا مسلمين فمسلم. إذن أيضا ذكر الإسلام. الرسول صلى الله عليه وسلم يريد أن يعلمنا أن الولد يتأثر من أبويه. إن كان الأبوان مسيحيين غالبا يخرج الإنسان مسيحيا نصرانيا غالبا. إذا كان الأبوان مجوسيين غالبا يخرج الإنسان مجوسيا، وهذا نراه بأعيننا أيها الإخوة الأفاضل، لا داعي لإنكاره. إن كان الأبوان يهوديين يخرج يهوديا، وإن كان الأبوان غالبا، إحنا نقول غالبا لا شيء هناك حتمي، وإن كان الأبوان مسلمين يخرج مسلما. طب ما الحل؟ المعرفة. يجب علينا أن نعرف. لا يجوز لنا أن نركن فقط إلى الأبوين، لا يجوز لنا أن نركن إلى ما هو شائع في المجتمع. يجب علينا أن نعرف الله. كيف نعرف الله؟ بالنظر في الآفاق وفي الأنفس. نعيد النظر في المجوسية، في الأديان الشائعة الخاطئة، لنعرف الله سبحانه وتعالى، فتكون معرفتنا متوافقة مع الإسلام. ولذلك قال الرسول صلى الله عليه وسلم أيضا في بعض الروايات المؤيدة لهذا الفهم، قال كل مولود يولد على الفطرة، وهذا أيضا حديث حسن، حتى يعرب عنه لسانه. حتى يعرب عنه لسانه، ايش يعني حتى يعرب عنه لسانه؟ حتى يصبح مستقلا بنفسه، يعرب عنه حتى يستطيع أن يدير أمور نفسه بنفسه. حتى يعرب يعني يفصح، يفصح يبين. متى يبين الإنسان عن نفسه بلسانه؟ لما يكبر، لما يصير إنسانا بالغا عاقلا راشدا يبلغ رشده. قال الرسول صلى الله عليه وسلم أيضا بعد ذلك فإذا أعرب عنه لسانه فإما شاكرا يعني مؤمنا وإما كفورا، يعني قبل أن يبلغ سن الرشد هذا وسن الإعراب والإفصاح عن نفسه يكون هذا طفلا، لا يقال عليه لا مسلم ولا كافر. هذا هو حكم الفطرة. نعم. Wahakala, dan inilah bagaimana orang-orang tersebut itu mengklaim diri mereka itu memahami hadis, yaitu dengan cara bahwasanya Islam adalah fitrah. Kenapa? Karena Islam tidak disebutkan di dalam hadis. Maka kami mengatakan kepada mereka, alimtum syai'an wa ghaba ankum asya'u. Kamu mengetahui satu perkara tapi luput dan lewat daripada kalian itu banyak sekali perkara. Kami akan mengatakan kepada kalian itu secara jelas bahwasanya yang kalian klaim bahwasanya Islam tidak disebutkan, hakikatnya di dalam riwayat-riwayat yang lain. Bahkan kalau kalian melihat di dalam riwayat Imam Muslim di dalam Sahihnya, Rasul juga menyebutkan Islam di situ. Di dalam riwayat Muslim, kullu mauludin yuladu alal fitrah fa abawahu yuhawidanihi wa yunassiranihi fa in kana muslimaini fa muslimun. Setiap orang yang lahir akan lahir di dalam Islam, maka di dalam fitrah, maka kedua ayahnya akan menjadikannya Yahudi atau Nasrani. Kalau kedua orang tuanya itu Muslim, maka anaknya juga Muslim. Maka di sini Rasul hanya ingin menjelaskan bahwasanya yang namanya anak akan terpengaruh dengan kedua orang tuanya. Begitu pula kalau ayahnya itu Majusi, anaknya pun juga akan menjadi Majusi. Ketika anaknya itu Nasrani, ketika ayahnya itu Nasrani, orang tuanya Nasrani, anaknya pun juga menjadi Nasrani.
Ketika orang tuanya itu Yahudi, anaknya pun juga akan menjadi Yahudi. Ini adalah reality, tidak perlu kita mengingkarinya. Karena itu, kita tidak boleh hanya bergantung kepada orang tua kita. Sebab itulah kita wajib untuk mengetahui Allah Subhanahu wa Ta'ala, berpikir melewati alam semesta. Kita mereview balik, apakah memang Yahudi itu benar? Apakah memang Majusi itu benar? Apakah memang Nasrani itu benar? Di dalam hadis yang lain yang menguatkan pemahaman ini, bahwasanya hadis yang lain, dalam riwayat yang lain, kullu mauludin yuladu alal fitrah hatta yu'riba anhu lisanu. Setiap baby yang baru lahir akan dilahirkan dalam fitrah sampai dia mengungkapkan, menjelaskan dengan lidahnya. Bila menjelaskan dengan lidahnya ketika dia sudah baik, ketika dia sudah balik, ketika sudah dia menjelaskan dengan lidahnya dan sudah balik, Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan pada saat itu fa imma syakiran au kafur. Pada saat itu setelah dia mengungkapkan dengan lidahnya apa keyakinan yang ada di dalam hatinya, maka orang tersebut ya imma orang kafir, ya imma orang muslim. إذا رأينا أيها الإخوة الأفاضل أن الآيات القرآنية والأحاديث النبوية وما نراه من أنفسنا في الحياة الحقيقية كلها متوافق، كلها متصالح بعضه مع بعض. كل هذا يدعونا إلى لزوم معرفة الله سبحانه وتعالى وعدم الركون إلى ما هو شائع في المجتمعات، لأن الإنسان قد يكون في بعض الأحيان يعيش في مجتمعات شاعت فيها الثقافة الإسلامية والمعارف الإسلامية، وفي بعض الأحيان يكون في مجتمعات الثقافة الإسلامية والمعارف تكون أضعف. ما الذي يفعله الإنسان؟ يركن إلى ما هو موجود في مجتمعه أم يجب عليه أن ينظر وأن يبحث؟ يجب عليه أن يعرف الله سبحانه وتعالى بحسب قدرته وطاقته. نعم. Karena itu kita melihat, wahai para saudaraku, kita melihat banyak sekali ayat dan banyak sekali hadis-hadis. Dan apa yang ada di dalam kehidupan kita sehari-hari yang kita alami itu semuanya sepakat, tidak ada perbedaan sama sekali. Semuanya menunjukkan kepada kita tidak boleh bersandar terhadap apa yang ada di dalam sosial kita. Karena mungkin di dalam kita itu hidup di dalam sosial yang agama Islamnya itu rendah, yang agama Islamnya itu, yang sosial Islamnya itu lemah. Kadangkala sosialnya itu tinggi. Sebab itulah kita tidak boleh untuk condong, sosial saya apa, ya itu agama saya. Akan tetapi kita wajib untuk makrifah, kita wajib untuk berpikir di dalam alam semesta agar kita sampai ke dalam kebenaran melewati apa yang kita pikirkan dalam melihat alam semesta. هذه المعرفة التي بدأنا بها درسنا أيها الإخوة الأفاضل وننهي بها درسنا، ننهي بها هذا اللقاء، هي التي ذكر علماء أهل السنة أن أول واجب على الإنسان يتعلق بذمة الإنسان هو معرفة الله سبحانه وتعالى. Dan ma'rifah ini yang kita itu memulai dengannya kelas kita, dan juga muhadarah ini akan diakhiri dengan kata-kata ma'rifah atau pengetahuan tentang Allah. Itulah yang dikatakan oleh para ulama ahli sunnah bahwasanya perkara pertama yang wajib kepada manusia itu adalah mengetahui Allah Subhanahu. كيف تتم معرفة الله؟ بالنظر، بالتفكر، بالتأمل. هل النظر والتفكر والتأمل له أصل في القرآن الكريم؟ تلونا على أسماعكم مجموعة من الآيات، وأنا متأكد أن كل واحد منكم إذا رجع إلى القرآن فسيجد عشرات ومئات الآيات تدل على ذلك. Bagaimana cara kita itu untuk mengetahui Allah? Bagaimana cara kita untuk mengetahui Allah? Jelas dengan kita itu berpikir. Dan saya sudah menyebutkan beberapa sampel daripada ayat Al-Quran tentang bagaimana Allah mewajibkan kepada kita untuk berpikir. Bahkan kalau kalian kembali kepada Al-Quran, kalian akan melihat puluhan ayat yang menjelaskan tentang kewajiban berpikir kepada umat manusia untuk mengetahui Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولتسهيل الوصول إلى أداء هذا الواجب وهو واجب معرفة الله سبحانه وتعالى ومعرفة رسل الله المكرمين عليهم الصلاة والسلام ومعرفة أصول الدين، الأحكام الشرعية التي يجب على كل إنسان أن يعرفها، قام علماء أهل السنة
ببيان ذلك الأمر وكتابة كتب تشتمل على هذه المعارف بحسب كل مستوى إنسان. كتبوا كتب لعامة الناس للمبتدئين، وكتب للمتوسطين، وكتب للمنتهين. كتبوا كتبا في علم التوحيد، وكتبوا كتبا في علم الفقه، كتب متدرجة. بدل أن يكون كل واحد يقوم بنفسه وبرأسه يروح يبحث من دون مرشد ومن دون دليل، قال له علماء أهل السنة، قالوا له: نحن نلخص لك المعارف، نلخص لك الدلائل، نلخص لك المناهج، ادرسها وقارنها وأعد النظر فيها، ستجدها بإذن الله سبحانه وتعالى صحيحة كافية. هذا هو السبب الذي من أجله نشر علماء أصول الدين، نشر علماء أصول الفقه، نشر علماء أهل السنة العظام معارفهم وكتبوا كتب ونشروها في سائر البلاد، في البلاد العربية وفي البلاد الإفرنجية وفي بلادكم. تجدون أن هناك أصول لعلماء أهل السنة دونوا بالجاوي، دونوا بالماليزي والأندونيسي وبكل لغات العالم، دونوا كتبا أدرجوا فيها معارف أهل السنة. لماذا أيها الإخوة الأفاضل؟ تسهيلا على عموم الناس، خاصتهم وعامتهم، على جميع الناس الوصول إلى معرفة الله سبحانه وتعالى. Dan untuk mempermudah orang itu sampai kepada ma'rifatullah, sampai kepada usuluddin dan hukum-hukum syariat yang diwajibkan kepada Allah, yang diwajibkan oleh Allah kepada umat Islam ini untuk mengetahuinya, maka para ulama itu menulis banyak sekali kitab, terutama di dalam ilmu fikih dan di dalam ilmu tauhid, kitab-kitab yang berlevel-level, mulai daripada level awam sampai level para ulama. Ada 3 level, level mubtadi', pemula, pertengahan, dan yang paling tinggi. Maka kita akan melihat bahwasanya para ulama menulis buku-buku ini dan secara haliyah menyuruh kita tengok daripada buku-buku ini, tengok metode ini, kamu akan melihat perkara ini adalah perkara yang benar, dan ini adalah sebab yang ini adalah perkara yang menjadi sebab oleh para ulama. Kenapa mereka itu menulis kitab-kitab semacam ini dengan banyak sekali bahasa. Mereka menulis dalam bahasa Inggris, bahasa Perancis, bahasa Jawi, bahasa Malaysia, bahasa Indonesia, dan bahasa-bahasa yang lain. Arabi dan bahasa Arab, bahasa Inggris. Semuanya hanya karena satu sebab, untuk mempermudah kita sampai kepada ma'rifatullah dan perkara-perkara yang wajib kita ketahui. فلذلك أيها الإخوة الأفاضل، أنا أرجو منكم جميعا أن تحرصوا على دراسة كتب علوم أهل السنة بإذن الله سبحانه وتعالى، دراسة المتون بحسب الطاقة، وأن تفتحوا الأبواب أيضا لتدريس أبنائكم وأحبابكم هذه المعارف والعلوم. صدقوني أنه أشرف شيء وأهم شيء وأغلى شيء والشيء الذي ستفخرون به بإذن الله سبحانه وتعالى في حياتكم، وعندما تكبرون في السن وبعد مماتكم سيبقى لكم ذكرا، هو نشر المعرفة في قلوب أحبابكم. وأولى الناس بهذه المعارف أولادكم وأهليكم. تفتحون الأبواب أمامهم، تحضونهم على المعرفة، تساعدونهم، تيسرون لهم أمور العلم والتعلم. إذا فعلتم ذلك أيها الإخوة الأفاضل بإذن الله ستكونون من الفائزين النائلين رضا الله سبحانه وتعالى ورضا رسوله صلى الله عليه وسلم. Karena itu, aku ingin kalian itu, para penuntut ilmu dan para hadirin di sini, untuk selalu hiris, selalu bersemangat untuk belajar kitab-kitab ahli sunnah, dan suatu saat kalian juga mesti mengajarkan kitab-kitab ahli sunnah ini kepada anak-anak kalian dan kawan-kawan kalian. Dan aku bersumpah bahwasanya kalau kalian melakukan ini, insya Allah akan menjadi sesuatu kebanggaan dan sesuatu bekal. Dan inilah yang akan menjadi kenangan bagi kalian nanti ketika kalian itu sudah besar, bahwasanya kami sudah menolong orang-orang ini untuk mengetahui Allah. Dan orang yang paling berhak untuk kalian tolong, ya malah keluarga kalian, kerabat kalian, dan orang-orang terdekat daripada kalian. كتب أهل السنة أيها الإخوة الأفاضل معروفة مشهورة منشورة في كل بلاد العالم. في كل بلد يوجد
مثلا في بعض البلاد يوجد بدء الأماني، بعض البلاد يوجد العقائد النسفية، بعض البلاد مثلا عقيدة العوام، كتب مشهورة ومعروفة. كتب السنوسي رحمه الله، هذه كتب فيها خير كثير وبركة، وتجمع المعارف الدينية بطريقة لطيفة وبطريقة دقيقة جدا وواضحة. كتاب الشيخ الدردير الخريدة للأطفال، يدرس للأطفال والمبتدئين. الجوهرة، كتب كثيرة جدا بفضل الله سبحانه وتعالى، بعضها باللغة العربية وبعضها بلغات مختلفة. كل هذه الكتب بإذن الله سبحانه وتعالى التي اعتمدها أهل السنة. دائما يا إخوان، نحن عندما نتعلم ونعلم أولادنا نتبع ماذا؟ ونعتمد على ماذا؟ ونبدأ بماذا؟ بالكتب المعتمدة. الكتب المعتمدة التي عرف من كتبها وروجعت ونقحت ودققت، ليس فيها آراء خاصة لأي واحد أنه يقول أنا اجتهادي كذا وأرى كذا، لا، هناك علم. نحن نسعى لبيان ونشر علم معارف أهل السنة، مش اجتهادات كل واحد يرى اجتهادي أرى كذا ونظرت فوصلت إلى كذا. لا، هذه الأنظار خليها لبعدين، خليها لبعدين. هذه أنظار خاصة قد تصيب وقد تخطئ، لكن الأنظار والمعارف والعلوم التي صارت مستقرة هي الأنظار والمعارف التي اتفق عليها علماء أهل السنة والجماعة. هذه التي يجب علينا أن ندور حولها. Dan alhamdulillah kitab ahli sunnah itu banyak. Di sebagian negeri kalian akan melihat kitab Badul Amali, di sebagian negeri yang lain Kutubus Sanusi, dan sebagian negeri yang lain ada Aqaid Nasafiyah, Syekh Imam Dardir, Jauharatul Tauhid. Dan semua kitab-kitab ini di dalamnya ada banyak sekali maklumat-maklumat yang sangat penting sekali. Dan sebagian kitab itu ada yang menggunakan bahasa Arab. Dan selain bahasa Arab, akan tetapi yang mesti kalian perhatikan ketika memulai mengajarkan kitab-kitab ini, terutama untuk anak-anak kecil, mulailah dengan kitab-kitab yang muqtamadah, kitab-kitab yang sudah disepakati, yang intinya itu oleh semua ulama. Jangan membaca kitab-kitab yang mempunyai pendapat-pendapat pribadi. Ini adalah pendapat pribadiku dan ini yang aku pahami daripada mazhab Ahlussunnah. Jauhi kitab-kitab semacam ini, terutama di dalam level-level yang awal, karena pandangan pribadi itu mungkin salah, mungkin benar. Sebab itulah di dalam level-level awam, gunakanlah kitab-kitab yang sudah diakui kebenarannya oleh banyak sekali ulama. Dan kita yang sebutkan tadi itu seperti Badul Amali, Kutubus Sanusi, Aqaid Nasafiyah, Imam Dardir, dan Jauharah adalah kitab-kitab yang kandungan isinya disepakati oleh ulama semua. Wa ummatin Nabi sallallahu alaihi wasallam يعني كلها فيها خير بإذن الله سبحانه وتعالى. أولها فيها خير وأوسطها فيها خير وآخرها فيها خير بإذن الله سبحانه وتعالى. والرسول صلى الله عليه وسلم قال في أحاديث صحيحة مروية بسند صحيح: رب مبلغ يعني يكثر أن يوجد مبلغ، رب مبلغ أوعى من سامع. الذي يسمع يكون عادة سابقا للمبلغ، المبلغ يكون تاليا للسامع. إذن ولا يدرى إنه أي شيء هو أكثر خيرا، أول الأمة أو آخر الأمة. يعني لا يجوز لنا أن نيأس، لا يجوز لنا أن نقول لم يعد خير في الأمة الإسلامية. الخير باق بإذن الله سبحانه وتعالى في أمة محمد صلى الله عليه وسلم إلى يوم الدين بإذن الله سبحانه وتعالى. والرسول صلى الله عليه وسلم أخبرنا بأن الله سبحانه وتعالى يبعث من يجدد لهذه الأمة دينها على رأس كل 100 عام. هذا لا يعني أنه خلال 100 عام يكونون جهلا، لا، لكن من يبعث فيها الهمة ومن يجدد فيها المعارف. الرسول صلى الله عليه وسلم هذا أخبرنا بأنه باق وسيبقى إلى يوم الدين بإذن الله سبحانه وتعالى. وندعو الله سبحانه وتعالى، نختم هذا الدرس بأن ندعو الله سبحانه وتعالى لنا ولكم بالتوفيق، وأن يحسن ختامنا، وأن يتقبل أعمالنا. ومن نعم الله سبحانه وتعالى أن فعلا يسر لكم بعض الأساتذة الأفاضل الذين فيهم حرص وجدية وصدق في التعليم، فاستفيدوا منهم، استفيدوا من الشيخ. أنا لا أروج له، لكن في الحقيقة هذه أدعو الله سبحانه وتعالى أن أكون صادقا. كلمة صدق، هذا الأستاذ الفاضل وهذا الشيخ فيه صدق وفيه جدية وفيه إخلاص. لا نزكي على الله أحدا، لكن نحن نتكلم بحسب خبرتنا.
وإن شاء الله ما تخيب. آمين. فاحرصوا على الاستفادة منه أيها الإخوة الأفاضل، ويسروا له الطرق، وعلموا أولادكم ما تتعلمونه، ويسروا لهم سبل المعرفة والهداية. كل هذا بإذن الله سيكتب لكم في ميزان حسناتكم، وسوف يكون شاهدا لكم في البرزخ ويوم القيامة. ندعو الله سبحانه وتعالى أن يتقبلنا وإياكم، وأن يغفر لنا ويرحمنا ويرحم والدينا ومشايخنا ومن علمنا حرفا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين. Umatnya Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam itu semuanya adalah kebaikan. Semua umatnya Rasul itu baik. Awalnya baik, pertengahannya baik, akhirnya pun juga baik. Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Rubba muballagin aw'a min sami." Mungkin orang yang disampaikan itu lebih paham daripada orang yang mendengar langsung. Biasanya orang yang mendengar langsung itu lebih paham daripada yang disampaikan daripada yang mendengar langsung. Yang pertama kali mendengar biasanya lebih paham daripada yang mendengar kedua kali. Akan tetapi siapa tahu mungkin yang disampaikan lebih paham daripada yang mendengar langsung. Dari sini Syekh Said mengatakan bahwasanya kita tidak mengetahui siapa yang ada kebaikan di dalamnya. Mungkin di dalam umat ini juga ada kebaikan, pertengahan juga ada kebaikan. Bahkan Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam itu bersabda, Allah Subhanahu Wa Taala akan mengutus setiap di awal 100 tahun, setiap 100 tahun itu mujaddid yang memperbaharui agama, agar orang-orang itu semakin bersemangat untuk belajar, semakin bersemangat untuk belajar. Dan yang terakhir, beliau itu berdoa, semoga kita itu mendapat taufik dan mendapat ilmu yang banyak. Dan ada beberapa yang saya malu untuk terjemahkan. Dan beliau mengatakan juga bahwasanya permudahlah anak-anak kalian itu untuk belajar ilmu tauhid, dan mudahkan mereka itu untuk belajar. Insya Allah ini akan menjadi bekal bagi kalian di akhirat kelak. Amin amin ya rabbal alamin.